Konstrusaun ba edifísiu Komandu Munisípiu Dili daudaun ne'e iha hela prosesu dezeña. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres ba jornalista sira iha nia knaar fatin Vila Verde, kuarta-feira, loron 10 fulan Dezembru tinan ne'e. Nia informa, edifísiu Komandu Munisípiu Dili daudaun ne'e iha hela faze dezeñu, no tinan oin mak foin hahú halo servisu konstrusaun, inklui eskuadra sira iha Dili laran. Ne'e agora daudaun iha hela prosesu de dezeñu. Tanba ida-ne'e boot uitoan, tanba munisípiu Dili ne'e. Enkuantu Komandu Jerál mak la atu hela ne'e. Oke. Ita depois de tinan hira ida nia laran, tinan neen ka tinan hitu ida paradu hela, ita konsege rezolve tiha problema báziku kona-ba ninia fundasi ka, fundasi ne'e. Ninia aliserse ne'e ita konsege rezolve, agora ita hahú dezenvolve, hahú informasaun iha agora katak sira hahú baku estaka sebul painel sira tama hotu ona. Soru ka, asegura hahú soru. Ne'ebé espera katak iha Dezembru nia laran remata ne'e, sira bele la halo nia fondasi ne'e hotu ona para hahú konstrusaun sira. Komandu Dili nian? Agora, Dili nian iha hela prosesu dezeñu. Dezeñu hela, be ita agora haruka hela konsultan dezeñu hela. Liuhusi, tanba orsamentu hotu iha Fundu Infraestrutura. Ne'ebé Fundu Infraestrutura autoriza ona para ita avansa ona, para avansa tiha ona dezeñu. Ne'ebé agora dezeñu la iha, para dezeñu hotu ita hahú ona. Ne'e ita garante katak sei inisia iha tinan ida-ne'e ka iha tinan oin? Tinan oin ita hahú konstrusaun. Konstrusaun. Inklui mós postu sira ne'ebé, eskuadra sira iha Dili. Eskuadra Dili ne'e mós tinan oin ita hahú. Tanba ita prioridade primeiru ita iha fronteiras, ne'e. Fronteiras komesa halo ona, agora daudaun kuaze, bolu katak kuaze 80% ita rezolve ona. Agora hein ita hatama de'it be sira-nia be sasán ba laran, ou ekipamentu ne'ebé mak apropriadu para ajuda sira atu kontrola fronteiras ne'e. Ne'e hotu. Agora, mais daudaun, mais nune'e ita hahú ona konstrusaun de eskuadra lubuk boot ida. Eskuadra, konstrusaun de kazerna, para sira atu hela ba ne'e ita hahú ona. Kuartél polísia ne'e ita hahú. Ne'ebé, ita pelumenus to'o fim do 2027 to'o 28 ne'e, 27 ne'e, ita pelumenus iha ona kondisoens bázikas para polísia hodi halo servisu. Entretantu, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes afirma, Komandu Munisípiu Dili sempre hasoru situasaun difisil, liuliu iha tempu udan, bee tama to'o iha servisu fatin. Edifísiu foun ne'ebé maka antes ne'e planeia ona? Sin, Komandu Munisípiu Dili hatene ona katak tinan-tinan, iha tempu udan sempre hasoru problemas. Liuliu iha servisu fatin. Maibé ita hein prosesu ne'ebé maka atu konstrusaun ba ita-nia edifísiu mós la kleur bele iha ona rezultadu di'ak. Maibé ami nafatin hala'o ami-nia servisu, maske kondisoens tempu udan tama, maibé ami kontinua nafatin hala'o ami-nia servisu iha Komandu Munisípiu Dili ninian la'o hanesan baibain. Mas bainhira udan boot difikulta ka lae membru sira servisu hodi halo atendimentu? Klarumente ke Komandu Munisípiu Dili ne'e tempu udan sempre hasoru problema ba servisu ninian. Tanba kuandu bee tama, ne'e difikulta ona ba servisu. Maibé Komandu Munisípiu Dili nafatin hala'o nia servisu hanesan normalmente, hanesan baibain, servisu administrasaun ninian, servisu operasionál ninian, ne'e la'o nafatin hanesan baibain, maske udan boot, hasoru difikuldades, maibé ita nafatin halo servisu. Agora, ita hein de'it prosesu atu halo konstrusaun ne'e iha tempu badak, ita sei halo konstrusaun ba ita-nia edifísiu foun para atu nune'e bele di'ak liu para halo servisu ho di'ak ho kualidade, ita bele atendimentu ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka mai hato'o keixa ka ou mai hato'o denúnsia ruma iha komandu para atu bele atende. Iha efetivu hira Komandu Dili nian? Ita iha efetivu iha 482, maka agora eziste iha Komandu Munisípiu Dili ne'ebé. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.